Di ki tera meu? Yeah! Lâche la main, genre en mode de... Várias instruções, calma. Ya. Bu ta tenta beba na ritmu di Di txabeta ku mantau. ki sou. Vai, junta. Kela ta fase ngara. Tudo aí. Sim, sabe, tá aí. Você está comendo. Xerém. Xerém, baixinha, né? Peixe. Demora, João. Aquele mesmo aqui do parceiro. Minha conta, ok. Família vai de piri e aceitar, ok. Logo boa noite, tudo bem. Conta o resto. E já filho aceitaram, eu estou recebendo gente grande, bem direito seguro, comer bem, está à vontade, chega ao tarde, chega a morar, vai, já vai. Então, tarde, tudo, amigos, tudo colegas, eu estou convidado para que as beijo, beijo de contentamento de pirimento. Então, beijo, beijo, noivo tá bem, tá entra vergonha de rosto, pode mandar um aí com o pai, já vai, pode ter vergonha de eu sei. A gente está próxima levanta por Conta. Eu gosto, tia, eu gosto. Então, e quem quer a Deixa ali esse papel, mulher. A minha santa flá, o que existe que me acompanha. Então, tá por beijo, beijo, moças com rapazes dentro do sala beijo, tá. Ta kanta, ta badja, kel son sabi, kel música do Deus é modi. Baio gira disco? Assim próprio. Pomba! Pomba! Pomba na varanda. Pomba! Pomba! Pomba na varanda. Dentro kel badju ki sa ta badjadu Tam noivu ku noiva ta sai. Ta sai un bocado, nós nunca ta odja noivu ku noiva. Nós ta nunca pode ba ses tras. Mas nós ka na undi ki dja bai. Nós nu sa só na ba. Só na pila na ba. Un bel bai. Agora, agora, está perigoso para pouquinhos mano. Mas é aquele mano que de noiva atacava para dormir no ombro de, de noiva. É aquele que assim. Eu imagino uma coisa. Sim, sim. Ah, mas tem um ferimento que estava ferida um beijo. Aham. É licença, dia que já está. Tudo aprovado. Ah, que estava no, no padre. Uhum. Já no padre é só para Mara que lá as pessoas ficam assim, um beijo está amarrado. Gosto que essa tá amarrado, mal para Casamento de gosto que tem mal depois que não samanel morre, que eu vou lá boronceira. Casamento de gosto que valorizar o morrer, casa hoje manhã, já divorciado. Uma vez, diante de um beijo. Que as casas que as, que as caçavam. Amarraram seu laço, aí esse laço, amarraram até morte. Marido tá morre também, mulher tá fica com separado de laço amarrado, tique, ué. Ou, ou, ou mulher morre, homem tá fica com ele, tique, ué. Mas gosto Gosini, na Eva, na Jesus Maria. Gosini, você gosta está campão, campão. Casamento Casamento? É casa hoje, amanhã, já está divorciada. Alice, eu concordo com a na cabeça. Primeiro, mamarico, namorado da meu, por manda pedir Da continuidade, entrega de diploma para no manifesto nossa gratidão. Para 10 anos de existência como grupo, 10 anos de percurso. E grupo Mocinhos do Interior, se hoje só existe, é graças a Nhorim Mendes. Tá Pô, foi a partir daquela homenagem que nos fazer que, que nos resolve fazer um, um peça de batuque para não homenagear que, que grupo nasce. Tá Depois no, no hoje, mas, mesmo seria interessante continuar com o grupo, para que ficar só naquele um peça de batuque. Então, Nhorim é definitivamente nós, nós meio, sabe? Não, não, ele era parceiro de profissão ou de missão, se calhar, dura pessoas na, na, na parte. Então, mais que, que jurar, não, não se, não se considera, mas não se dá. E hoje, se, se família ali, é a realização de um sonho, foi através de, Nha Diminga tanbe ki nu konxe Muná. Dipôs, más resentimenti nu ben konxe Sony na na otu linha ka. Dja nu ben konxe tanbe Beti ka. I Dona Linda, si kalhar, si kalhar nu é família tanbe, diretu di Nha Diminga, pamodi djunta ku. É nha sogra. Yeah. Então, Filha de nada. nu sai tudu entri, entri famílias di Nha Diminga li. Então nu tinha ki aproveitaba es okazion tanbe pa nu agradese Nha Diminga más un bes pa tudu akilu ki el faze pa nos i pa kilu ki el kontinua ta faze pa nos dipôs ki el parti pa un otu planu. Pamodi faze, faze-nu konxe Muná, faze-nu gosta ku Sónia i kes otu mosinhus ki nu fla li. É tudu Nha Diminga ki sta pur ditrás. Kel-la ta mostra ti undi ki el éra un spritu di grandi i di txeu valor. Inda, inda dipôs di parti fizikamenti, se óbra ta kontinua ta manifesta i di ki manera na seiu di kenha ki fika. Nton, nu ta agradese Nha Diminga más un bês, nu ta spresa nos gratidon através di un diploma i nu ta faze ntrega, nu ka sabe kal di nos ô ki, si kalhar un algen ta fika ku diploma, dipôs sa ba faze kon ki kes otus pa inprimi di novu pa tudu tene di sel. I nu ta ntrega ku kel bolsa di simbóliku tanbe ki tene un koku dentu del. Koku dja agora i pa forma pa da agu kuza ta ten 9 mes. É txeu simbóliku i kel agu di koku el ta fladu ma el ten tudu kel ki mudjer ta ta dirama óras ki ta ten fidju ki bólsa ta rabenta. El ku agu koku es ten mésmu valor. Nton é ka nada li mutu atoa ki nu sta ta faze, tudu un kuza mésmu i asi ki ta fai sentidu. Nton nu ta ntrega nhos kel. N ta fla ma nu resebe kel-li. Dipôs nu ta ntrega kes otus família tanbê sô bólsa ku koku. Diploma, dipôs nhos ta djobe fórma di tudu algen di família pa ten. Então nhos labanta nhos tudo. Ah, ok. Pa nós e Diploma sima ke nu flaba na kel otu okazion. Davian, bo, Não, não quebra, não quebra padrão. Não quebra padrão, não põe. E pessoas junto, várias pessoas na mesma diploma. Minha de mim não põe junto com os grandes espíritos africanos. Em Cabo Verde, eu vou junto com a Amílcar Cabral, Norberto Tavares, Silvino Tavares e Pedro Celestino. Que é pessoas tudo que, na casa de Cabral nunca conheci ele fisicamente. Norberto Tavares, fisicamente, a minha casa, um tira de toca na seu corpo, que, que ele é de centeno, sabe? E Silvino Tavares não, não teve privilégio de, de conhecer, e Pedro Celestino também. Assim, é pessoas que Ki mosinhus di interior ta inspira txeu na es pa fla nha diminga ma nos pa nos es sta patamar di Cabral i kes otu spritu la ok. Ma é más perto ki Dibaxu di frakeza e ta txomadu, e ta larga tudu ku sal forti, e ta kore pa verdi. E ta kore tras di monti, e ta kore Kajete, e ta kore Santiagu, e ta kore Santa Cruz, e ta kore Sereju. Aí meu canto que tanti que ainda tinha Clotilde, estava lá que kau que que só só padoeiro lá. Aí meu dor e vai chamar eu falei para espera. E tinha uma mulher lá também que tá armantinde, chamaram preta quando que vem, que vem soro esta vaza. E a preta, e a gente tem um Clotilde. Mas era uma mulher muito inteligente para ele. E ta traba buru mortu dentu di buru. E ta tra padas pa padas, e fulha pa la, e kura buru tudu moda pa karega. Porku, truka ki e era sperta, el ka sabia na mi era patrão. Tinha fika José di Santos la pa Ventura. Dotor fla ma ultimu mininu ke ta txeu me ta mori. Pa gravida di kel mininu, nha riminga staba la lugar, e nobra si lugar. E obi txoru, dja di noti mudjer ka ta ten, dja ka armadu kati pa podu mudjer nel, pa badu ku el, mas el sta distinadu mesmu mortu. El nha riminga i txiga e fla si kuzê ki sta ta pasa? Fladu mudjer ka ta ten fidju. E fla tudu algen pa sai na rua. Sai na rua e entra e sai di mai tra minina e fla raka. Dizarmadu kati, podu grogu, podu vinhu, podu toki, podu badju, pa inda ku fika ka mau. Nton era ma pidi pidi ki un restu pidi ke Eita bai, eita bai, eita bai, bate, sangue parte sair no olho, se olho bem sukura, e foram luneta, bate, foi ser reunião, não, me papagaio para mãe. Si nu ka ten di pai. Kel-la ki avó ki dja dja panha, eu sou di mei. E ta panha panha, e ta muntia, e ta pô pedra riba di el, e sobri di mi. E ta xinti ta pega ki ta ten vintadi la e mundu ku Pamodi ten spiritu di Deus. Na kori pa ten. Ma e jura txeu, e jura stadu, era pa stadu pagaba el bon dinheru pamodi en vez di pur algen na kati pa karega. Pa ba Santiagu, pa ba Piku, el ta txomadu, el ta dispasa un, el bai, dja kustuma dispasa ku sinku, el ta da roba-jipi, mo na txon, el ta bai mo na txon, el ta kebrada na nhos ka konxe. Pur isu ki ta fla ma nen minis ka konxe kuzê ki é kati. Nau, kati bo es ka konxe. Kati ka konxe, minis gosi ka konxe. Esa ta fla di kati pamodi kel altura, kel maioria di kes zona li ka tinha strada. Nton e pa baba a pé pa faze kati kati tipo ta podu ta poi algen ali ali si pa omis ka ria pa pô. Era jangada. Jangada tudo. Jangada é pa mortu, kati é pa bibu. Aham. Essa carinha que rainha, né? Ah, ok. Ki ta fika xintadu, né? Xintadu, ya. Kati ta fika xintadu. Ya. Ah, Ta pega dos omi atrás, ta pega dos omi dianti, na flor di karapata. ok. Ta maradu na sol, ta maradu ku piku, às vezes ta mora na kaminhu. Depois ki sabe, foi nha inimiga, me parteira, ka sabe. Nhos spera, nhos spera, nhos Ka spera. sabe, ma el me era parteira não. Quando quem por fica ali que saber, ma el me parteira. Pouco alguém morre mais de parto. Tinha um que morreu que era minha comadre, mas aí sempre o doutor já falava ele, que tem filho no hospital, porque o fluxo de sangue morre. Mas assim que tem na casa, no hospital fica muito longe, mas que escapa, escapa bem. Minha irmã também tem filho boi, e tem filho tudo, depois ele dá morrer. Eu só fica tá falando, não, que ele quer falar, não, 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 não. Comadre sempre falando, mas tá morre, que minha irmã, minha irmã é muito são. Era um gente dizendo que tinha escola, mas essa escola passa nós que vai, nós que vai à escola. Vai aprende. Como ele vai Santo Tomé, trabalha na, na ajuda, no hospital. Sai de Santo Tomé, é para Angola. Lá na Angola, ele também trabalha só na maternidade. Lá aprende tudo. Ele sabe, ele é um menino, ele é claro. Antes de morrer, ele se doença, quando eu vou com farmácia de Santiago. Pamodi o enfermeiro estava lá, esse café pa o menino nasce vivo, de casa, eu para cá, vai. Para cá, vai, mas menino tá nasce vivo, meu primeiro parto nesse que tá, mas tá bem lento. Gente, foi diga uma coisa, quando que vai, e o bocadinho ser lento. Eu tinha vontade para aquele menino correr, e o bocadinho. E o outro menino foi para lá, menino nasce vivo, eu queria soprar aquele menino. Para ficar vivo. E eu vou pinchar, pinchar, pinchei. Já menino meu morre, eu fico com ele na celina, entrei, eu falei, ganhou baco, me passou um baco comigo, mata. Mas já depois eu vou para merda, eu morri para merda. Nós ainda não fica com o nome dele. Se tiver morre de 93, 83. 96. Quando que eu moro, que me chamaram, que não vai, ferro para pôr no zero. Não, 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 minha irmã que estava zero, minha irmã que está ficando assim, não está foi bem tinha. Traz com diante, Luísa também está achando escuro, sentaram com o minha irmã garota. Nunca disse, vai. Pra casa, bem, eu falei, vai, nunca tá disse. Ele falou, vai, calma, que tiver, mano, vai. Eu capoi na gente. Foi para capoi. Ele deixa a ordem para capoi na gente. Como ele esse corpo é franca, não fica esse tempo está fresco, não busca ventinha, não põe. Na ventinha, quando que Deus está chega, vai chegar, viu? Mas era uma mulher muito mansa. Mansa de conselho, ele vai tchau com nós, ele está tchau com nós. Mas prontu, nos nu ka vivi, nu sta na un kaminhu, un kaminhada, nos tudu nu ta bai, kada pasu ki nu da, nu sa ta bai pa kel kaminhu, pa kel distinu ki Deus ta distinadu. Dja N ka fla ki N ta fla, N dizeja ses familia, familia di nha di mi, N ka dizeja bon sorti na mundu, perde ku bon kabesa di umildadi suma nha di mi N ka tinha, N ku karidadi, tinha karidadi, pamodi fladu pa paga minus kuri di kada parti ki e bai, ningen ka paga. Kantu ki nha maridu txomadu la di ta fla ki ben manhan ten Muizés, mu kontenti dimas, e rabida ku duzentus kuri del. Ke duzentus kuri un bes, era duzentus kontu di gos. Kel mudjer kontenti, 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 pamodi e fla, ma primeru algin ki poi dinheru na mon mi nha maridu, duzentus mera. Ma ke duzentus mera rosolvedu pa mudjer. Dja e ba ta bai, e ba ta bai, dja ti ki el dadu kunhisimentu go na stadu, ma e pa ser. N ka sta sabe pa algun kusinha, mas era mulher muito humilde, cheia de caridade, pa ta larga ki lugar di paja, e kori tras del. E ka ta para bunda, dja kustuma ten seti dia fora roderu. E ta sai di un koi ta bai pa kel otu, ta sai di un, alvês e pa di Maria, alvês e pa algen. Ti ki N ta fla, mulher anho gosi nha fika sen azagu. Asi e bai ta mudja paja pa pedra, e ka ta ten minhu nton, ten bon, so ki es omi fika brabu. Então fica ali, eu tinha uma folha. Então fica riba kel kutelu la. Não tá, não tá. Ya. Riba kel kutelu ki sta parti dos pinheru la, la ke fika. No no lugar fika riba baxu. Então nu ta plantaba peladu, el ta fla pa nu planta-l peladu. Ya, então nu ta plantaba peladu, el ta pagaba nos. Logu sima ami, tipo, primeru vez ki nha amiga marka-m foi na planta peladu, N staba rapazinhu ki N ka sabe ki netu di sel ki e da-nu bolu ku pipokas ku. N ka meste fla nhos mo ki N kontenti, pamodi mininu gosta kes kuza la. Nton N fika uma kontenti kaba inda N 50 sku. Mas kontenti Então foi, foi de lá que começa a se calhar respeitar de forma inconsciente, tipo, tá bem? Yeah. Yeah, então não toma aquele toma, né? Tony Maria. Você não consegue uma bola? Bom. Ah, obrigada. Algen dja atxa gosta da kal trabadju na Europa? Eu não sou mais, mais maduro em alguns questões. Então, me teu grato para nhos ter pensado a ser minha, minhas professoras de vida durante aqueles 10 anos. ali. Eu tenta aproveita também para agradecer minhas famílias, embora a maioria também que está, mas que essa ali simboliza. Embora e ainda fica Eu tô com sempre tinha, mas pronto, nós Eles também eram fortes, que ninguém tá fazendo assim, já nós que criaram já naquele tempo ali, a nós já não tinha nós, atividade na família, mas não tinha Vem gente grande, um desses que fica com seu batuque, para fazer tradição de escravo na cidade. Nunca tá condena batuque, não, só que mim nunca tá bem, nunca assim. No São Tomé txeu, N ta agradise logo primeiro lugar. Primeiro que nós recebemos, que você esperava. E tanto amor, tanto carinho, primeiro que nós recebemos foi mesmo muito coisas que acho ma, pa mi pessoalmente, acho pa nós tudo que não ta leva nosso coração cheio. Pamodi nós ki nasce fora, mi, mi ki nasce na, na Portugal, pode ser coisas ki nu nasce dentro, nu cresce dentro di comunidade, nu é txeu di kes coisas ki nu assim, gosta de, de certa forma, ata djuda-m pa mi, pa N lembra, lembra kel raiz, lembra tudo kes coisas ki nha avó inxina, inxina-m e també, pronto, nha mãe, es tinha un comunidade super forte també, N ta fla, e keli oxi, tudo ki nhos faze oxi, lembra-m di nha infância e N xinti ben, ben mesmo, muito recolhido mesmo pa nhos. N kre agradese Moisés pamodi Moisés ki prokura-m na 2020, e prokura-m e pamodi N faze un entrevista ki N fala nha tia Diminga porque N ka sabia ma el era partera, dipôs ki mi da konta ma se irma tanbe ta djudaba el, nha avó era partera i di otu ladu tanbe ten partera. Mas quando ki N obi sobri se trabadju, prontu, N panha un grandi orgulhu. I Moisés dipôs ben ta konta-m más sobri el, fla, prontu, mi nasce na Simó. Fla-m di vidas ki salva. Fla-m nton, di serta forma, foi un referénsia pa mi. Foi un mudjer kabuverdiana ki N kumesa ta adimira txeu na nha família. I non só, tanbê Moisés kumesa ta fla-m txeu di grupu tanbê. El fla di trabadju ki nhos ta faze djuntu i di altura ki nhos kumesa, di influénsia ki nhos ten di sin. I non só, N intende lógu désdi inísiu ma nhos ka éra só un grupu di batuku, ma nhos é mutu más. I di déntu di interior, trabadju ki nhos ta faze, nhos mison, ka ten txeu algen ta faze sin kel-li. Nton, désdi kel altura, N faze mésmu kel kiston, N fla, N ten ki ben konxe. Ma purkaza di pandemia, ka fila ben antis, ma N atxa ma gósi ki éra mumentu sértu, né? Purki N ten txeu kuzas pa prendeba inda, não é? I nton, N kre agradise Moisés pa kel oportunidadi di sen. Tanbê ta fla di ti dimingu ki djuntanu, né? Mas el tevi ki da se pasu, el tevi ki da kel ason. Pé txoma-m, ami N tevi ki resebe kel xamadu tanbê. Purki ki algen tenta kontatu na internet, N ka ta kunfia. Mi ka pessoa di kunfia tudu algen. Mas logu di prinsipiu N xinti suma ki Moisés é nha irmon. Ami N ta konsidera ma el ka nha irmon di sangi, mas é nha irmon di kurason. I gosi ki N konxe-l pesoalmenti ainda sta más reforsadu kel-li. N sabe ma nu ten tudu trabadju li pa frenti, na más gosi ki N ben. Nton N kre agradise nhos pa tudu kuza. N traze un pikenu lenbransa pa nhos. É ka algu txeu, mas un lenbransa non só ka é un kuza pa nhos lenbra di mi, mas pa lenbra di kel mensaji ki sta na kel na kel pikenu lenbransa di senpri ki é parti di un projetu ki N sta ta kumesa-l. Ainda N ka ten ben ben serteza undi ki sta ta bai, mas N sabe ma ten algu konektadu li sin ku Kabu Verdi, non só kabuverdianas ki sta la fora. Kel-li é spesifikamenti un projetu di labanta mudjer kabuverdiana. Di serta forma, nha mai kumesa-l, gosi N ta emosiona. É un kuza ki nha mai kumesa muitus anu atrás. Nha mai era. Nha mai foi un grandi líder dentru di grupu di batuku, ki era Rinka Finka. Es tinha un grupu forti, nton nha mai kontribui txeu na Bela Vista, na Purtugal, pa un grupu di batuku. Es era forti, es viaja txeu dentru di Purtugal. Nha mai, prontu, foi assim un bocadinho rígida, né, na naquele crescimento e tudo. Gosi, prontu, tudo sta diferenti, ma nha mai foi un influência muito positiva na vida di mudjeris, né. Na kel altura N era criança, N ka muito entendel. Nha mai é primeru fidju, né, fémia, nton el teve mesmu un grandi influência, el faze trabadjus txeu di labanta mudjer kabuverdiana. El leba kel stória, el nunka ka skese di undi ki el ben, ma sénpri el sita. Mesmu ténpu nha mai bai pa Purtugal. El luta txeu, el batalha txeu, el faze di tudu kuza, rabidanti, bende pexi, kria mininu, 7 fidju, tudu. Dipôs ki el tevi 7 fidju, nha mai ba trabadja di noti. El bai di Baritxon, el konsigi dipôs un trabadju na Kámara. I uns anus dipôs, nha mai duense, el panha un tronbozi, el sta duenti dja 19 anu. Má nha mai dexa un grupu fórti di batuku. Nha mai txiga te di bai tilivizon, má se mison sénpri, tudu bês ki el ba faze un atuason di batuku, Tudu oportunidadi el ta da un palavra, senpri ki kuza di labanta mudjer kabuverdiana. Na kel altura N ka intende, mas gosi nton N ta realiza kada bes mas ma na familia di nha mai ka era so nha mai, tinha nha mai, tinha nha avó ki era mai di nha mai, ki foi un sigundu mai pa mi, el ki kria-m, kria na si mon. I gosi nton pa mi, pur isu ki kel orgulhu kuandu ki N da konta sobri titia Diminga, pa mi inda bira un referensia maior, purki N kumesa ta da konta ma realmenti nha familia, Ten mudjeris di gara, mudjeris di forsa. Nau pamodi nu pensa ma nu sabe nos é nos é nos é kili, nos é kila. Nau, mudjeris ki ben mesmu ta luta, ta batalha. Mi N anda la na Serra Malagueta, N emosiona txeu pamodi nha pai ta fla la ki nu ba panha lenha. Gosi nton é mininus, tipu mudjeris ku mininu na kosta. Nton é nhos, di serta forma é un referensia. I N ka kre pa kel kultura la perde. I gosi nha mai sta duenti ha mutu tempu, kualker dia N sabe ma el sta bai, ma N ta xinti kel responsabilidadi. N ten ki leba kel konhisimentu pa nhas irmons, N ten ki leba kel konhisimentu pa kes más jovens tanbe, pa nunka skese di undi ki nu ben. Purke si nos ki sta li, si nu ka leba kila, un dia ta skesedu. N ka kre pa titia di mi ka ser skesedu pamodi trabadju ki el faze é mutu inpurtanti. Suma otu algen, otus algens grandi, ses nomi ta lebadu pa mundu interu. I N atxa ma se nomi debe ser lebadu pa mundu interu, el i otus mudjeris, i nos tudu, né? Purke trabadju ki nu ta faze é mutu bunitu. Nu fla N ka ta fala txeu, ma N ta fala txeu. Sen palavras, sen Mi ben mesmu, N ben preparadu pa mi N konekta ku nha raiz i anhos, nhos ka ten ideia mo ki nhos ajuda ku kila. Tudu kuzas mas dentu di kumida, di kes abrasu, di kes batuku, di kes brinkadera, tudu kuzas nhos dan algu ki di grandi rikeza mesmu pa mi ki N ta volta. N ta sai di li mesmu ku un grandi rikeza. Ki N ta fla, tipu, N ka ta sai di li ku txeu simentis. Txeu simentis dentru di mi ki N ka sabe mo ki N ta planta-l ainda, mas N kre agradise nhos, nhos gosi nhos é parti di nha familia. E algu ki faltaba na mi, N atxa ma dja N enkontra. I N enkontra li sin ku nhos. Nton, N kre agradise nhos pa tudu ki nhos faze. N ka dexa kantu N ka sa ken ki ta da Moisés kel lembransinha di seu. Não, dá pra fazer entrega aqui, assim, não tem que escutar isso. Bom, pa da, é só un kuza pikinoti, é o mesmu lembransinha pa nhos. Contrário, não. Bom, ta dexau ku saku tanbe. Ka bo kriau di forsa, ma po lembra di. Ma el ta fingi kriol. El nasi na mon di un kanal di forsa, nton. No odja-l tanbe ta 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 entra na otu através di kel grupu na Inglaterra. Ya, kel-li é simbóliku tanbe. Kel-li nu ta faze kiston pa ser un elementu di grupu. Si kalhar Andrés el ki faze, el faze entrega tanbe. E funciona la, fotógrafo. Pode. Tá bom, tá bom. Epa, criança! N ta aprende-l dretu gosi. Gosta di tudu da piscina. Não, N ta guardal ku muntu karinhu. N ten más un la na kaza ki era di nha mai, e dan el, ma kel N ka ta kre muntu ben pa ka straga, N ka guarda komu rekordason, mas ke ka ser otu tanbe, obrigadu pa nhos tudu. Pa fi, pa fidja kel parti. Agradesi tanbe mosinhus di interior pa amizadi, pa proximidadi, pa karinhu, pa. Pa nhos ser algen ki un di ki senpri ki N txiga li ta da-m bons energias, ta djuda-m forsa pa N pa N kontinua na kila ki mi N sta. I na pesoa di Moisés ki nu konxe tanbe, pratikamenti sima nu kon N konxe mi ku Wilson oxi ki Wilson sta li. Foi di mesmu manera pratikamenti via internet ki dipôs oxi nu sta si unidu, sabe? Ladu bon di internet. E ladu bon di internet, izatu. I N kre fla nhos ma. Tudu ki nhos tentadu ta fase é maravilhozu i alvês ami N ta fika N ta admira i di undi ki ta ben tantu forsa i tantus meius pa nhos faze tudu kel ki nhos ta fase li. Kumida i sta li. Imajina un tonti ki nu staba djuntu oxi nu ta da sta djuntu otra bes. Es dia li N sa ta fla N sa ta fla nhas mosinhu si, mosinhu nu sta bagu na txada. Nata subiu ali sin na seria falou, oh, mas sinhor sentiu acima nós, bago na casa. Aquele dia que falei ali, senão não está bandida, bro. Cada dia eu pegar a cara, eu comi um bichão em barba, falei, ok? Ali se você está bandida. Bota para chegar até na perna, para não dar aquele espírito. Então é aquele, não te agradeço nós e não te agradeço também mocinhos que vem. Sônia, com Monaco, com Bete, que vem lá, que lá de França, e eles estavam a agilizar aqueles encontros de tudo, que eles pediam Nha kolaborason pa sta ku es nes 3 dias ki nu pasa, né? Era pa ser 2 dias, mas já já nu sta na kaminhu di 4, né? Sim. Então foi uma experiência, uma experiência maravilhosa, pamodi e es ten stadu Aquele tempo que lá xerife. N ten stadu, N ten stadu ta tenta mostra-s Kabu Verdi di un otu manera, di un otu prisma, pamodi es ben senpri komu turista, mas gosi es ta ben komu algen di tera, ou se, undi ki es, N ta manda-s pa es entra na barku pa es anda, pa es entra na meiu di mar, pa es ba tra karni, pa nhia ku boka, nton, ku antis era komu turista, ben ba Boa Vista, nton bai na mar, kes kuza si, ou se. Nton, Nton ta agradese Wilson tanbe, Wilson ki ki é un grandi kamarada, un grandi spritu tanbe ki sta li na meiu di nos li, nu ta odja el un rapaz bunitu, lindu, la sinseru i mas el ten el ten txeu sabedoria, txeu forsa ki el ta danu nos enkuantu grupu djuntu ne, enkuantu ekipa i dja sta ta kolabora ku nos desdi ki mandanu primeru mensaji ki foi na mes di nu djobe na mes di marsu ne, nton desdi mes di marsu ki nu sta ta troka mensaji. I dipôs es fla ma el ka ben Kabu Verdi más, ma el krê pasa uns dias ku nos, nen ki el ta durmi la, el pensa ku nos. Nton, el sta ku nos désdi sexta-fera, nhos odja, nu ten kuazi un simana ta toa. Nton, é kel-la. I gratidon mésmu, nu ta fika la i Dia 6 di janeru di 2025, numa aeroportu ba enkontra ku nos amiga. Kantu ki kantu ki el txiga nu fase un kusa bunitu. El perta-nu rixu ki nu xinti dentu di alma.